Saib nyob zoo yom, hnub no kuv yuav los coj peb mus qhia txog vib thim rub video tom YouTube los ua nkauj noog tom nab co no na, kom nws noog tau xab dob xab npais, nws tsis tiv qhov twg, nws tsis thiaj li tsis meem meem txos na. Ok, let's go, vim peb nkag ua ntej tshaj plaws peb nkag ntawm YouTube npi no na. Peb nkag mus txog hauv YouTube ces koj yuav noog dab tsi los yeej tau tas li os. Ho kuv los tuav yam peb mus nkag, xws li tias peb mus nkag tso dab neeg na, peb mus noog tso dab neeg no kuv tuav yam rau peb na. Thaum koj los txog hauv YouTube no koj los noog nkauj los yog noog dab neeg los tau tag nrho na, ces koj yuav rub los ua nkauj na, los ua npam hum laj xab nab khwv li lub hum phaj nkauj kom nws xob ua video lawm ces koj los nias qhov piab pas no na. Ok, koj los taus qhov copy los yog xa nau link no na, tim ces kaum no tej mas xa nau lawm, nws xam lev tau no na ces koj thim mus rau tom nab co, koj mus nkag tso lub Google Chrome no los tau, lub Google no los tau, tab sis kuv nkag rau lub Google Chrome no na, ok. Thaum koj nkag los txog hauv no ces koj mus taus qhov saum pem ntawd no, ces koj los taus qhov puag pem tab, koj mus copy tau na. Koj cia li nkag kiag qhov YouTube no, nws yeej tawm kiag zaj video pem tab koj copy tau. Ok, tawm nyob tim no na, kev hlub tsuam tsuam koj thiaj tsis nco. Ok, yog lawm, zaj pem tab koj copy tom YouTube npi. Ok, nkag mus, thaum koj nkag mus txog hauv no ces nws tiav lawm tiag. No ces koj thim mus rau tom nab co no, nab phaj li no los yeej li noog nkauj xwb ne. Tau lawm. Yooj yim tshaj plaws na, yog leej twg xav paub thiab tsis tau paub qhov twg, sau ntawv tuaj kuv mam li qhia tau na. Zoo ib yam yog noog nkauj li tiag, rub video los ua hum phaj nkauj kom nws noog tau xab dob xab npais tsis tiv dab tsi kiag li. Ok, hnub no kuv tsuas coj peb los txog li no xwb. Ok, ok, thaum kawg no thov nej pab subscribe rau kuv thiab pab tam thiab pab nias tus ntiv tes tsa saum no rau kuv thiab. Ok, thank you very much.